ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Asinplatika ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinplatika ni Philip Paracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Nagray-ray na baga na tanog sa pagdangog ko. Yan, Sabado nagparaloko-loko sa background dyan. Ano niya ako initapulog ko. Problemado si amigo Jamis. Iba niya to sa lado technical si Chavi na obra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Minsan pag inaabot man talaga. Pag ispalingado minsan. Harog talaga kaya ng buhay. Ayong forever. Forever good. Okay lang. Nakasurvive mga kami ni Bad Smith. Jamis.
Ay, pambira. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to. Dyan po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, dyan sa Merkado Publiko. Di sa Rinconada area, Sinman, Bilog na probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Mainit na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon, sabi malaog na. Sa Philippine Area of Responsibility itong nagdadangadang na naman na tropical depression. Lunes daw o Martes. Sana dahil naman magkusog. Kunya na, nanganaan na baga kita, halos sunod-sunodan kalamidad. Digdi po sa Rion ka na Bicol, saka sa satuyang nasyon. Kumbaga, apektado na po sa tuyang mga kababayan. Tapos sa mga nag-eskwela, sa pampublikong eskwelahan, maging pribado, prakasado, sa endang mga pag-eskwela, minsan biglang sinosuspende na klase. Siyempre, dakula pong perwisyo duman sa mga estudyante niya to. Imbes na makapag-adal, ni na tultul, dahil darakan na mga kalamidad. Nagkakapira pong mga suspension na klase ang pinagasasagibo. Halos kan nagtalikod na taon, iyuman. Tapos, ngunya na pagbungkaras ka na taon 2025, sunod-sunod man baga. So, mga kalamidad na nangyayari po digdi sa tuyang lugar. Pero, dawa araw kaya, ang importante, makasurvive lang kita. Nagian kita nin mga baha, tapos tag-init. Ganyan pating panahon, grabe na po na init. Halos dahil na makurokontrol kung minsan. Yaon ka na nga ni sa laog ka na harong, grabe pagirarayan na rasas. Dawa na nga ni siginan uran-uran, tapos nagbabaha na. Talagang epekto po ini ka na climate change na nangyayari digdi po sa Kinaban. Bako sa naman digdi sa Pilipinas. Hoy, nganyan man pala na pagkaldaw ang gigibuhon na medical mission. Yan po sa San Vicente Sur sa siyudad po ka na Iriga. Happy birthday pala sa Little Princess ni Peter Incisa. Diyan po sa Pulangi sa 3rd District ka na probinsya nin Albay. Ipinaabot sa tuya na informasyon ni punong barangay Vincent Boyet Nagrampa. Nagapuunaan gigibuhon na medical mission, medical consultation with pre-medications. Tapos igwa pang mga laboratory test, x-ray, ultrasound, as in mayo sa ng dental services. Medical mission iyo an hatod sa indo ka na serbisyong kaperta sin man ka na Arriba Iriga Administration. Sabi ni punong barangay Vincent Boyet Nagrampa, salamat po Governor Elry Villaferte, Congressman Mix Villaferte, asin man Mayor Wilfredo Rix Oliva ka na siyudad po nin Iriga.
na Land Transportation Office Palandig di sa Bicol, igwa po ni na Public Advisory. Magkakaigwanan na plate distribution sa aga. Dyan sa LGU Covered Court, Castilla Town Hall, Kumadkad, Castilla, Sorsogon po alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. Ini para duman sa mga may motorsiklong plaka na kumbaga nakabaklag pa ka na taon 2017 asin itong pababa saka TUDA 2014-2017 plate backlogs. Duman sa mga claim magdarasan na kan sa indang rehistrasyon nagpapatunay na sa indang sadiri o certificate of registration as in latest na official receipt dangan valid ID. Kung may mga representante darahon CR as in man latest OR authorization letter na rehistrado sa may sadiri as in representante dangan valid ID. Duman sa panduang may sadiri kay puanan CR latest OR as in proof of ownership valid ID of vendor and vende. Ini para masiguro na sa indong plaka iyo unfix. Tapos ini pong LTO Bicol intensifies enforcement efforts to enhance road safety. Pasado ini sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkrear tanganing maging safe ang mga nagbabiyahe na lambang Pilipino. An LTO Bicol is ramping up its regular enforcement activities across the region with the leadership of DOTR Secretary Benz Dizon and the LTO Assistant Secretary Attorney Baigor de Mendoza II, Regional Director Alan Castillejos and Assistant Regional Director Vincent Nato spearhead the campaign to ensure strict adherence to traffic rules and regulations. As part of this operations, LTO Bicol enforcers also informed motorists that motorcycle plates registered in 2017 and earlier within the region are now available and can be claimed at the nearest district office. Through these continuous efforts, LTO Bicol aims to reduce road violations, promote responsible driving habits, and protect lives, underscoring the agency steadfast commitment to road safety. Pag-abot po digdi sa distribution kan mga plaka po na 2017 pababa. Riniribaya na po so mga plaka kan motorsiklo as in trimobile pero nagaagi man giraray sa mabusising proseso pag-release kan mga bagong plaka. Ako nga ni ang mataw sabi kan LTO digdi po sa San Isidro Ciudad kan Iriga hali pa duman sa central office medyo urabala. Una ako talaga iyo na riribayan na nin bago ito palan direkta pa ang mataw kan mga kan bagong plaka na iaon sa motorsiklo ko
hali pa duman sa Central Office kan LTO sa Metro Manila. Siguro arog man kayan ang sitwasyon kan iba pong mga plaka kan motorsiklo and trimobile na iba hali pa mismo ang plaka duman sa Central Office. Halaton ta na lang kung rin mag-abot. So sabi kaya kan LTO available na, i-distribute na sana. Ito palan minaagi pa ni na proseso. Kuman basta-basta sa nang i-release ang mga plaka. Siyempre inaaram pa kan Central Office kung mayong alarm. Sa indaw mga plaka o an may sadiri. Arog po kaya ng sitwasyon, kaya maghalat-halat na lang po kita. Kaya ining mga i-distribuer na bagong plaka, maray sa iba na distribuera na gayod ka na bagong plaka na halis sa LTO. Itong mga motorsiklo as in trimobile. Hoy, dyan pala sa merkado publiko ka na siyudad po nin Iriga, igwa na naman na nagkapirang mga reklamoan na mga paratenda. Sigon sa inda, yao na nga ni isubuot sa gilid, sa gilid na marhayan sa indang mga paninda, ano pa daw ang gusto. Sabi kaya subuot an may order iyo ang Department of Interior and Local Government. Baka daday makalusot an auto kan Bureau of Fire Protection kun igwanin kasulo. Pero subot na pinagaharakot ang mga paninda dyan sa merkado publiko, dyan sa sentro. Ang sabi man kaniba, nagbabayad man kami nin plasada, bayad. Depende kaya yan, magsunod sana sa order, kung ano ang order kan yaon sa merkado publiko, kumbaga ini kasuguan kan na Department of Interior and Local Government. Ako kaya in fairness po, nahiling ko man, narisa ko, dyan po sa Circumferential Road. Sa sentro ka na syudad, merkado publiko talaga dyan. O ang merkado, talagang grabe na crowded. Minsan barlanggado may kadakol kan mga sidewalk vendors, yan ang dapat paharalion dyan na itong agyan, minsan na uulangan na na makaagan nagsasaod. Sa tinutuyaw talang po inita, gusto tang mahusay. Saka may mga nagpapaabot po sa sakuya na reklamo. Ano ang ginigibo dyan kan mga market enforcer? Usayon po nindo. Yan ang pakiulay ta sa nata. Masupog baga sa mga nagsasaod sa publiko. Na ultimong agyan kan masaod, mayo nang maagihan. May mga sidewalk vendors. Yung man sana po baga yan ang problema dyan. Pero kung itong mga nag-aarkila, nagpaplasada, pagpaparainitan pa manindo, nagbabayad manin renta, dahilan sana sa kasuguan kan DILG, baka sa diring kasuguan man kan market administrator o market supervisor ni Fatima Adayo. Yan po, depende kaya yan kung sabing may kasuguan ang DILG ay magsunod ka mo. Kung nakakaulang naman po ang ibang mga paratinda dyan ay talagang sala yan. Pero kung dahil man nakakaulang, dahil naman indo pagpara pagilid-gilid. Ako na-obserbaran ko minsan, rural daw kita nagsasaw dyan sa merkado publiko. Kadakol po kaya kaniba dyan ang mga sidewalk vendors. Na minsan pati abo nang maggirilid, ay ano na yan, anong ginigiri bukan market enforcer.
mayo na lugod tultol na maagihan so nagsasaod dapat inipuan pakarhayon dyan sa merkado publiko kan Iriga husayon naday taman na hinahalin kumbaga day man kita nagkukontrata naghahanap buhay man ining mga sidewalk vendors na yan pero kung minsan iyo po yan nagiging dahilan kaya halos nagkakabarlangguan bulos ka na trapiko dyan. Tapos iba po mga no parking diyan pagpaparapark sa mga bihikulo. Ano nangyayari diyan sa tuyang merkado? Dapat mahiling tapuan kahusayan. Kung agihan pagparatirindahan. Yan po ang pakiulay niya to diyan sa market supervisor kana siyudad nin Iriga. Ang mga naghahanap buhay man yan sa Bihuntana, ining mga sidewalk vendors. Pero kung nagrereklamo na itong mga nag-aarkila dyan na may mga pwesto, nagpaplasada, kami lugod ngaya, nauulangan na at kayang may tindahan na, bubugtakan pa nin sidewalk vendors. Tapos may mga nakaparking pa. Ano nang nangyayari sa Satuya? Ano inaagad lang dyan? Mahusay lang po dyan sa merkado publiko sayang kan pagpaparabayadan tang mga market enforcer kung mayo naman ginigiribo dyan na imbes maghusay sige sa naman turutirindog matiripon-tipon sige ang irestoryahan ay pambirang merkado pag-arog po kayan Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Iyo po yan ang naobserbaran ko dyan sa merkado publiko kanha Iriga. Baga, simple lang ang gigibuhon. Sayon lang ang merkado. So, agihan. So, tindahan. Diba kung tindahan, pinatindahan pa so kahampang. Pinaparkingan pa so atubangan. At ang no parking. Kaya magkakabarlanggado po talaga dyan sa circumferential road na yan. Kana merkado, digdi siyudad kan Iriga. Kung daiman ginigibo, so tama. Usayon tapo ang merkado, nganing dai kita matuyawan, mayong magpareklamo, patan paratinda, nagre-reklamo. So mga nagsasahod, nagre-reklamo, ay masakit yan. Kaniba man pating mga paratinda, at ayon ng sala, kumbaga mga sidewalk vendor ani bayaw sa may agihan. Iyo pang aranggo to, pagluaya man ngayon paninda ko. Kuha sa ayaw kamo sa agihan, sala sa tamanyo, sala sa hulog. Siyempre, so nagsasaod, dayan maiwasan na dayan kamo masagit, sala nangani kamo sa lugar. At ang agihan, dyan nagtitirinda sa iba. Yan po ang dipisil. Kita sinasabi talang ang realidad ang totoong nangyayari sa merkado publiko kan sa tuya pong syudad. Bako utang pagparaisipon sana. So, koleksyon, isipon taman ang kahusayan kan merkado. Kung minsan kaya sana nagkakasurulo na barlanggado ang kamugtakan. Iba pa sa mga trapal na nangawil-kawil. Sabi, papaharali ng mga trapal dyan. May CCTV camera na tayo mahiling kung aralin mga trapal mga nagtitindaan. Labaw na duman sa agihan. Po ang sabi kan may nakapwesto dyan na nagpaabot sa tuya nin informasyon dapit sa nangyayari sa merkado. Nagbabayad man kami plasada, bayad. Sabi ninda kadto taasan ang plasada, tinaas.
Unya na sadit na pwesto, sadit man ang bayad kan plasada. Entero bagang naglilibot ang mga pulis saka sinda Ma'am Fatima, maray ang tanganing mahiling. Kun arin dyan ang mga salang nagtitinda. Sabi ko nga ni tawang kami maray na pwesto nganing da ipagparahiroon. Ini an iniuwasan mga lulunadan kami nagbabayad man. Siyempre so lulunadan paagihon. Day pagtindahan an agihan. Kita an hinahalata lang digdi an baga sabi nga ni Ken aksyon kan mga nanunungdan. Tama man yan gibuhon ni market supervisor Ma'am Fatima Adayon na magalibot tapos kay banan mga pulis ang Bureau of Fire aramon kung ano talaga ang kamugtakan kan merkado kung husay o bako. Yaon man sa indaan aksyon kayan kumbaga kung mapakarhay mahusay di marhay man yan sa tuyang merkado dakulang unraman yan bako sa naman ang mauunrahan kung husay ang merkado ta digdi po sa syudad kan Iriga ang mga nanunungdan siyempre orgulyo yan kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa pangenot ni Mayor Rex Oliva pag nahusay ang merkado. Baga, kita sinasabi to sa naan tama, pero kung pirming barlanggado dyan sa merkado, kasusup ganyan kan mga nagkakapot kan merkado. Manlain-lain na ahin sa kan sa tuyang gobyerno, digdi po sa syudad kan Iriga. Damay-damay kita dyan sa kasusupgan, pero kung magayon, mahiwas ang agihan, ang mga sidewalk, nahusay. Di dakulang orgulyo po yan kana sa tuyang syudad. Pati si mga nagdadayo digdi, uy, dyan nga sa syudad kan Iriga, husay na ang merkado. So mga dapat niyang parkingan, duman nagpa-park. Tapos nga, so agihan kan mga nagsasaud, ay mahiwas na, mayo na nga ang mga nakakaulang. Nagray na baga kung arog kayan. Report! Meron nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karandang Philip, maray na pagkaaga sa imo siringman sa mga nagantabay sa tuya. Saro sa kampanya baga ka na Philippine National Police, ining pagdarakop sa mga wanted person na nagyayaba-yaba sa luwas. Asilan pangapudan ninda sa mga kababayan ta na kung may mamalisyahan sa sindong barangay, halimbawa na kakaibaan hero, baka mga wanted person yan na yaon sa sindong lugar, i-report sa kaaramaninda o kaya sa barangay official. Tangaling itong barangay official, iyo man ang makikoordinar sa Philippine National Police para madakop, mapanimbag ang taong yan kung ano man ang sa iyang krimen na nakumitir. Arog na sana kaining nangyari karon na Philip na most wanted dyan sa Tabaco City sa probinsya kan Albay. Ini na aresto duman sa Bulacan. Sa paagi ni kan Kabungan, kan Tabaco City Police Station, sarong lalaki na kaibanan sa listahan kan City most wanted person kan Tabaco City. Ini nga ni por medyo sa pinagsalibong operasyon, alas 9 din na pagkaaga, kanakaaging aldaw duman sa Marilao, Bulacan. Kaya ang mga wanted person digdi sa Bicol minsan minarayo paganing huna ninda dahil sinda madadakop, pero por medyo sa sumbong sa otoridad nalulukit man giraray ang mga wanted person na ini. Arog na sana ka na yaon dyan sa Tabaco City na wanted person ini nasa kote duman sa Marilao, Bulacan. Ang suspect sarong may alias Ricky, 45 anyos, residente ini kan San Miguel Island, Tabaco City. Ang pag-aresto pinanginotan kan mga kabungan kan PNP Tabaco, asin man ini por medyo sa bisa kan apat na warrant of arrest na pinagpalawas kan manlain-lain na mga husgado
sa Tabaco City para sa mga kasong acts of lasciviousness, as in man lascivious conduct, Terrarum can Republic Act 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Kay banan sa mga kaso na kinakaatubang baga ni alias Ricky, iyo ang duwang bilang kan acts of lasciviousness na may relasyon sa Republic Act 7610 as in manining tig 180,000 na piyansa lambang saro. Sa lascivious conduct, Terrarum kan Section 5, Article 3 kan Republic Act 7610, iniigwanin piyansa na 200,000 pesos. As inining sarupang kaso as of lasciviousness, igwaini kan piyansa 180,000 pesos. As in ang sarupang kaso na lascivious conduct, igwanin piyansa 200,000 pesos. Pambihira. Sarupa sa nanganing kaso, sarupa lang na kaso, grabe na ang piyansa. Kung day makadisponer kayan, sarupa lang na kaso, talagang day na makakaluwas sa kulungan. Ano pa daw ini, dapat na kaso na ang multa o kaya ang piyansa, haros 200,000 ang lambang saro. Matapos maaresto, pinagpaaram sa suspect ang rason asin man naging basihan kan sa iyang pagkadakop, asin pinagpagiramduman siya kan sa iyang mga derechos sa tataramo na sa iyang nainsendihan. Pinagseraram ini sa medical na eksaminasyon, antes darahon pabalik sa Tabaco CPS para sa tamang disposisyon. Sigon sa autoridad, urugnakan Tabaco PNP, asin ni Police Colonel Julius Cobos Nuevo, Provincial Director, sa ining importanteng triumpo kan kapulisan sa Tabaco na nagpapahiling kanusay asin dedikasyon sa paglapag sa mga individual na igwanin huma sa komunidad urog na sa mga jóvenes. O na ko Ate Glenn, mga individual na mga pasaway. Kamaged? Mga individual na pasaway. Iyo nga ni, maski sa insinda magtago sa laog kan Pilipinas, pero may manang kadasinda madadakop urog pa kung may magsumbong na ang personang ini nagpapahipli sa arog kaya na lugar. Delikado kung napadagusinda na magyaba-yaba, ininganing kaso kay ni, aros ko yan, mga acts of lasciviousness, kaya delikado ini, duman sa mga, lalo na sa mga kababaihan, mga jóvenes, na pwede maging biktima pa. Kaya salamat na lang sa dadakop na ining si alias Ricky, nagtago duman sa Marilao, Bulacan, naibalik na dyan sa Tabaco City Police Station para sa magkakanigong disposisyon. So ayan, Karandang Philip, at sa tuyang dagdag na informasyon, Glenda Biares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon para hapulas man gayud kaya ito May sakuniho man, pasaway. Pulason indo. So pwedeng magpahapulas sa indo. Sa kaso gustong hapulason. Arog po kaya kayan ay masakit kung dahil nakakatirios, ano ba? Ano bang mga kalalakihan ay mabubuisit ka talaga pag arog ka ng ginigiribo? O yaman po ang League of Cities of the Philippines. Babasahon ko ng mga regional representative hali po sa manlain-lain na riyon. Ibahan na sa tuyang alkalde si Mayor Rex Oliva. Regional Representative for Region 1 Dagupan City, Mayor Bilenti Fernandez. Regional Representative for Region 2 Santiago City, Mayor Attorney Shinatan. Regional Representative for Region 3 Malolos City, Mayor Attorney Christian Natividad. As in Regional Representative for Region 4A Santa Rosa City, Laguna, Mayor Arlene B. Arcillas. Regional Representative for Mimaropa, Calapan City, Mayor Doy Liatson. Regional Representative for Region 5, Erga City, Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva, Erga City. As in Regional Representative for Region 6, Iloilo City, Government, Mayor Raisa Triñas.
Regional Representative for Region 7, Talisay City, Mayor Samsam Golas. Regional Representative for Region 8, Tacloban City, Mayor Alfred Romualdez. Regional Representative for Region 9, City Government of Isabela, Dibasilan, Mayor Dada Hataman. Regional Representative for Region 10, Cagayan de Oro City, Mayor Clarix Uy. Regional Representative for Region 11, Digos City, Mayor Joseph Portitz Cagas. Regional Representative for Region 12, Coronadal City, Mayor Eliordo Bebot Ojina. Regional Representative for Region 13, Cabadabaran City, Mayor Jody Chen Amante. Regional Representative for CAR, Tabok City, Mayor Darwin C. Estanyero. Regional Representative for NIR, Himamaylan City, Mayor Raymond I. Chungson. Regional Representative for BERMM, Cotabato City, Mayor Bros de la Cruz, Matabalao. Regional Representative for NCR, Valenzuela City, Mayor Wiz Gatchalian. Yan po ang mga representante kan manlain-lain na syudad digdi po sa tuyang nasyon sa League of City Mayor or League of Cities of the Philippines. Siyempre, dahil nagpahurian sa tuyang alkalde si Mayor Rex Uliba. Kaya congratulations sa pagiging regional representative digdi sa Region 5 kan syudad kan Iriga sa mga syudad. Hoy, yan mampalan sa Banwaan ka na Bula. Sa Bureau of Fire Protection, sa Bidigdig, Sit Call, and Courtesy Call. What feels like the end is often the beginning. As he embarks on a new chapter in his career, SFO4 Dennis B. Mendez, RN, rendered his exit call as officer in charge of BFP Bula to Honorable Mayor Manuel E. Ibasco Jr. We extend our heartfelt gratitude to SFO4 Mendez for his unwavering dedication, professionalism, and the invaluable contribution he has made throughout his service. Your leadership, commitment, and presence will surely be missed by the team. Best wishes, sir, as you take on your new assignment. May it bring continued growth and success. Simultaneously, Fire Inspector Crisostomo C. Velasco, the newly designated acting municipal fire marshal, rendered a courtesy call to Mayor Ibasco. We warmly welcome to you, sir, Fire Inspector Velasco, and look forward on working together in fulfilling our shared mission of public service and safety. Congratulations sa bagong municipal fire marshal kan Banwaan po ni Bula. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat kami, Karondang Philip, and good morning sa gabos pong mga paraan tabay. Nasa mas 2,000 na residente sa 5 sa siyam na barangay duman sa Libmanan, Camarines Sur na naapagkaran kan nabagat asin na pagbaha ang naatudan ng tabang kan ako Bicol Party List. Kada pamilya nakaresibin ng tig 10 kilo ng bakas bilang dugang na suporta sa ilang pang-arual daw na pangangaipo. Mientras tanto nagatod ng tabang ang ako Bicol Party List sa magugom na si Jeffrey Asidman Ronaldin Villen kan Barangay Kabasan, Banwaan kan Bakakay Albay matapos maapektaran ng kasulo. Ang sa idang harong kan Sarong Aldao ang pinagpuproser kan ako Bicol iyo ang mga bagas, gubing, tent, mga dilata, kaldero, asin mantabong para sa indang biit-biit na pagbangon. Base man sa report, pinagtutubo na nakaw sa kantasulo ang loose wiring. Sa iba pa niyatong bareta, mas sa 1,000 residente ang natabuan ng libreng check-up asin bulong sa Erarog kan medical mission kan ako Bicol Party List. Duman sa San Isidro, Macalaya, Kumadgan sa Banwaan kan Castilla, Sorsogon.
aperaman sa libreng serbisyong medikal, may hatod man na pagkakan, tinapay, kape sa mga nag-aratindir at may wheelchair man na ipinagtao sa nagkakapirang beneficiaryo. Personal na nag-attender man sa pagkatao din serbisyo sinda Congressman Pilo Garbin at man Mayor Bong Mendoza. Yan muna ang Siyang Bareta sa lado lokal sa Barkada Karonda, Jonathan Riva reporting. Salamat sa imo karundang atan sa mga dugang mong informasyon. Si Mayor Wilfredo Rex Olivo Palan iyo ang napili bilang Bicol Regional Representative of the National Executive Board of the League of Cities of the Philippines. Nakulaan na suporta sa iya kan sa iyang mga naging pag-iribang mga mayor sa mga manlain-lain na syudad digdi po sa enterong nasyon. Ini duman sa ginibong pagtitiripon kan League's 75th General Assembly na pinaggibukan Agosto 7 hasta 8 ngunya na taon sa Conrad Hotel sa Pasay City. Kaya again, congratulations kay Mayor Rex Oliva. Tapos digdiman po sa siyudad kan Iriga, nagkakapirang mga proud Irigenyo. Kumbaga mga PMMA graduates. Na city government kan Iriga proudly congratulates for Irigeños who will be graduating from the Philippine Merchant Marine Academy as part of the Kadaligtan class of 2025 of the Philippine Merchant Marine Academy, kawal ng dalampasigan, liwanag ng karagatan. Hence, Naila Marben I. Aribalo, PN, Reserve, Santo Domingo, Erga City, and sa Bjorn Ross Gigamendi, PN, Reserve, San Nicolas, Erga City. Asin si Ens Pretz Aaron P. Lagdaan, Philippine Navy, Reserve, San Nicolas, Erga City. Saka si Ens Peter Andrew Monghep, PN, Reserve, Del Rosario, Banao, Erga City. Kaya sinda po pinagtawaan ng special commendation man kay Ens Aribalo na nakompleto sa iyang kurso na Bachelor of Science in Marine Engineering as one of the Academy's top 3 graduates. A remarkable achievement that brings pride not only to his family but to the entire Irigeño community. These future maritime leaders recently marked a significant milestone within the ring hop ceremony last August 7, 2025, a cherished PMMA tradition symbolizing their readiness to take on greater responsibilities at sea and service to the nation. The city of Erga celebrates your hard work, discipline, and dedication. Peerwinds and the CAMSA's future officers, may you continue to be the light of the seas and pride our shores. Again, congratulations sa Indo. Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat Karandang Philip. Ang DSWD Bicol pinaglinaw ang reglamento sa social pension kan mga nagtitirios na senior citizen. Sigun man kiteston sa klaw o sakop sa nakan programa ang mga senior citizen na may edad 60 pataas, mayong regular na trabaho o kaya ganansya, mayong nare-receive na pension halis sa man iba-ibang institusyon, asin kabali man sa pinaka-nagtitirios na sektor kan gobyerno. Pinawaan doon nyaman na objeto kan programa na matakwan ng dugang natabang pinansyal ang mga senior citizens nganing masimbagan ang tendang pangenot na pangangaipo sigun naman sa direktiba kan gobyerno na siguraduhon ang derecho at dignidad kan kada Pilipinong
senior citizen. Yan ang tutuyang dugang na bareta sa lado lokal kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Reporting. Salamat, Gerara Itabi, karundang atan sa mga dugang mong informasyon. Tuman man po sa Banawan ka na si Ruma sarong cargo ship ang napadpad asin bahagyang nagtagilid sa baybayon kan barangay Matandang si Ruma pasado alas 2:40 nin hapon kan nagtalikod na simana. Sigon sa report kan Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, kana Matandang si Ruma tulos man na nagresponde sa insidente ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office asin ang mga tauhan kan Philippine National Police. Pinagbistuan nasambit ng barko bilang LCT Golden Phoenix, sakay ang 13 tripulante asin may kargang 84 na poste na gagamiton para sa pinagpapatindog na tulay na magkokonekta sa Libmanan, Magaraw. Hali subot ini sa San Juan, Batangas, asin pasiring sa Libmanan, Camarines Sur para maghatod kan kargamento. Pasado sa pahayag kan kapitan kan barko na si Berlin Edep, napadpad asin nagtagilid ang barko kan tamaan nin makukusog na alon daraman kan duros sa bagat. Mientras na nasa pinagtutubudan 1.2 na milya hali sa baybayon ka na barangay. Mantang marikas man na nagsukluluan mga parasira si Bicla Madrid matapos mailing ang barko na nagtagilid poko mas o menos alas 10:45 nin aga asin sa karahayan ka na buot kan mga yaon duman paladan man na mayong na kulgan sa mga tripulante asin presenting na sa pangataman kan barangay Matandang si Ruma sa pangenot ni punong barangay Rupino Pagaw Jr. Ang mga tripulante kan LCT Golden Phoenix Yosinda Dennis Algizar, Jelan Rey Asilom, Lexter de Macatan, G. Tinao, Elmer S. Bayabas, Jeren Danti Magcalayo, Aldren Robosa, Pedro Pariño, Antonio Marco, Francisco Tigyo Jr., Anthony Pawin, Berlin Edep, Mark Piwes Bienes. Yan po ang lunad kan barko o cargo ship na napadpad dyan sa banwaan ka na si Ruma, Camarines Sur. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay ishi.
Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagati ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simrag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine, Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inuman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Tatawan tadaw muna nin doon ang mga nangyayari sa mga local government units sige po sa tuyang nasyon. Saro sa pwedeng maging himplo, modelo kan enterong Pilipinas na mga LGU an siyudad kan Pasig. Si Mayor Vico Soto ipinahiling tulos an sa iyang gilas sa primerong termino pa sana kana sa iyang pagtukaw bilang alkalde kana Pasig. So mga proyekto talagang tultul minomonitor niya, pinagbabantayan niya tanganing mapakarhay. Tapos ang binawas-bawasan po itong mga kickback na kung minsan iyo po yan ang mga nakakaraot sa anuman na proyekto. Kumbaga dyan nauula ang anuman na proyekto kaya dahil napapakarhay kickback sa korupsyon dahil man kumbaga dahil man niya nagkakarayo parehas man sana yan. Ini ang dapat gibuhon po kan lambang alkalde magin banwaan yan o syudad digdi po sa tuyang nasyon. Siyempre kung ansaro pong alkalde maghiro kung may political will ano ta dai maginibo so sa iyang mga magagayo na programa kaisipan siyempre depende man yan sa nakapalibot kung suportado ang alkalde kan mga nakapalibot sa iya gustong mapakarayan ano man ang mga proyekto ay madali na magigibo mo sa mga magagayon mong kaisipan, mga programa o proyekto sa imong nasasakupan na lugar. Pero kung an iba man po kaya, ini pera de los buenos, karo pabaya man sa indang mga obligasyon, responsibilidad na sindaan pinagmemerar, pamayo kan banwaan o syudad. Ako, binsido ako kay Mayor Vico Soto kan Pasig. Kumbaga, hoben pa, dahil pa sana nahaloy na magkapot sa posisyon bilang alkalde kan Pasig. Pero kadakol na po siyang nagkaharaman na proyekto, pinatunayan na kaya man palang gibuhon. So mga dapat gibuhon ng mga programa, nare-realisar man, tapos tultul ang pakatrabaho. Saan pinaghahanap kan sa tuyang mga kababayan ang sinasabing political will kan sarong leader. Sa Baguio City, saro man, ini talagang gurangan naman pero pag-abot sa performance sa pagpapadalagan kan lokal na gobyerno kan siyudad din Baguio si Mayor Benjamin Magalong talagang dahil man matatawadan. Kung arog po kay niyan sa tuyang mga alkalde sa banwaan o syudad, ano taday mag-asenso ang Pilipinas? Dahil maging progresibo.
Tapos siyempre kung may nahiling na magayon na nagkakaharaman ang lokal na gobyerno sa paagi kan alkalde, ang mga namamanwaan man ay siyempre orgulyo, ugma, maray pala nga ining leader, padanayon ta nga bilang mayor. Saro po yan sa pinaghahanap kan mga Pilipino. Itong talagang sincero, tol-tol na public servant. Tol-tol na leader kan lambang lugar digdi po sa satuyang nasyon. Nabibilang sana sa hiling ko, sa obserbasyon ko, ang mga leader na talagang ginigibo ang sendang obligasyon as in responsibilidad sa sendang nasasakupan na lugar. Saan pagbabago po kan sistema kan gobyerno digdi sa Pilipinas? Yaon man sana sa kamot kan sa tuyang mga leader and siyempre sa kooperasyon man kan mga namamanwaan na Pilipino. Dawa pinaanong papakarhay kan sarong leader kundi man nakikooperar ang lambang Pilipino ay masakit. Dahil makukuhaan pinagmamauutang maging progresibo ang nasyon Pilipinas. Saan kaisipan pati kan iba pong mga kababayan niya to ngunya na mga panahon puro na sa nabaga material. Kumbaga dahil na naisipan ninda na dahil man mabubuhay sana sa paurugo na ang material na bagay ang tao. Kaso man mayamanon ka na, makwartahong ka na, tapos dahil ka man lamang nangihiras, mayo ka ng pagkamuot sa sa kapwa. So namumuutan mo, kwarta na sana. Yan po ang dipisil pag-arog na kayan ang kaisipan ka na iba po niya itong mga kababayan. Halos gabos po na baga digdi sa kinaban, lalong-lalo na sa Pilipinas. Ang iniisip, magkakwarta sana. Maski ang simbahan, kwarta man ang kaisipan. O ano pa itong mga yaon sa gobyerno, lumismo. Magkamal nin kwarta, kaya dyan po nagkakaurulaan na kinaban. Kumbaga mas pinapaurog pa ang pagpara titipo nindakol na kwarta digdi sa kinaban. Pero kung ang kaisipan ka niba, o halimbawa, ako sobra naman. Kaya, sa kuyang natipon digdi sa kinaban, na dahil ko man madadara, duman sa ikaduwang buhay, i-share naman sa kapwa, ay talagang, kumbaga, mahiling dyan, na igwanin na marhay na relasyon ang mayaman sa kaan pobre. Tani ba pag nakakuanan nin dakol na pagsasadiri, kumbaga luho, kul na kwarta, karon nalilingawan na maskan pag sa Diyos. Nalilingawan ang kapwa, ay ako baga ngayon pudiruso digdi sa kinaaban, ipo yan ang dipisil, kung arog na kayan ang kaisipan, kan iba po niya tong mga kababayan. Magaday na ninda iniisip, so kapwa ninda. Ang iniisip ninda, basta marayan buhay ninda, makwarta sinda, may mga pagsasadiri, okay na, perming ang pagmirar ninda, garo na sinda Diyos. Dipisil po kung arog na kaya ng pagkabuhay, kan iba niya tong mga kababayan. Ngunyan pong panahon, maski sa simbahan, kwartaan, maski sa mga relihiyon, puro baga niniisip, magkakwarta. Pako naman na, itong pag sa Diyos. Kung minsan nga ni, pasipara na sa nabagan, pag sa Diyos. Ay, nababayadan ba ngayon, pag sa Diyos? Kan panahon po, ultimong mga parapangaji kay ito, mayong bayad. Voluntary. Ngunyan, pinagkakakitaan naman kan mga nangangadji, nanganganam.
Iyan po ang pagkakaiba ka na panahon kaito sa kangon yan na puro na sa na kaya material ang iniisip. Ay, ipamisa ko na sa nangaya. Pero iba man giraray itong udok sa buot na pagtubod mo sa kagurangnan na bakong dadarahon mo sa ay bayadan ko na lang si father o kaya itong para pangadji bahala na nga sinda kung anong ipangadji ninda hamak mo kun aro tani ba garo-arog na mo kaya nan kaisipan kaya difficile kumbaga ang buhay digdi po sa akin na ban pag-arog na kaya nan ibang mga kababayan niya to. Patian kagurang na nariribong na. Ay kuman nga kamo ginibo digdi sa kinaaban na magin arog kayo ng sendong kaisipan. Pati baga nga ni digdi sa mga online, puro na baga maruluwas yan na mga mapara pa order, kung ano-ano na, di ba? Pati may mga treat na. No cancellation, babayadan mo ngayon, shipping fee, ay pambira. Anong klase na ang nangyayari? Bawal na dahil i-cancel kung dahil mo pala nagustuhan tapos kung pirata pala o kaya kung ano sana ni pinag-deliver sa imo dahil mo na pala pwedeng i-cancel ay pambira. Ini pong mga online kung minsan saro ini sa dapat saraon kana sa tuyang gobyerno ano yung nagpapara dakol nining online selling digdi po sa tuyang nasyon. Ano ba tinatangkilik mo na magmupigbabaragsak presyo na kung diyan ba, kung pirata, baka man legit, nabudol ka pa, na may mga item na kung minsan pinapadara sa imo, dahil mo maintindihan kung pwedeng magamit mo o dahil. Igwa nga ning mga raot, buy one take one, so saro raot. Kaya dapat po ang gobyerno sa raon, maski ining mga sa online, minsan, una mo sa Diyosan tapos pagpapara pa order ka kan mga kwintas kung pirang karats ngaya puro na sana po baga negosyo an iniisip kan tao pati pag sa Diyos pignenegosyo na minsan digdi po maluya na ang pagtubod ko sa mga nagluluwas sa social media na kung ano-ano na sanang mga patubod, negosyo na baga. Pwedeng mapugrot ka, digdi sana sa mga online selling kung magpara-order ka. Intirong iniingganyo po ang sarong customer. Kumbaga matindihan sa indang mga sales stock sa online. Paano po kitang 10 minutos, makalampas ang alas 9 ng pag-aga. Pinagtawanin award ka na Bangko Sentral kan Pilipinas ang mga natatanging stakeholders. Kaya ni sa ginibong 2025 Outstanding Stakeholders Appreciation Ceremony para sa South Luzon kan nagtalikod na pet sa outsungon niya na taon. Uman sa Omar Residences sa siyudad kana Naga. Ana Radyo Pilipinas Palawan Station Manager SM Miriam Basig iyon saro sa mga pinagtawanin unra na nakaresibinin pagbisto para sa mga natatanging kontribusyon kay ni asin man si OIC Station Manager Ariel Ayeterado kana RP1 o Radyo Pilipinas 1 sa siyudad Canaga sin
sarong representantiman sa Radyo Pilipinas Palawan sa seremonya na nakaresibinin award sa ngaran kan Radyo Pilipinas. An okasyon ay niyo ang nagpapailing kan pagpapahalaga ka na Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga stakeholder na may dakulang kontribusyon sa mga kamauutan asin adhikain ka na BSP. Ang tauna na Outstanding Stakeholders Appreciation Ceremony kan BSP, yun sarong importanteng okasyon na pinagbibistoan na mahalagang papel kan mga awardes sa operasyon kay niyasin pag pauswag kan ekonomiya kan nasyon. Yaon man sa mga nagkapirang kaganapan sa nasambit ng okasyon ang satuyang mga amigo si Bong Belia Cruz at sinman Bob Almeda. Kaya congratulations sa mga nakakuha po nin dakulang onra ali sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Hoy, dumampalan sa tabako. Respondihan kan mga tauhan kan tabako CDRRMO ang nagkapirang mga registrants na nawaranin malay mentras na nagpipila sa huring aldaw kan COMELEC voter registration. Ang mga pasyente ang tulos man na pinaglapatan ng panganot na bulong asin dinara sa ospital para sa medical na atensyon. Grabe palan so pila. Kasudma duman sa COMELEC sa banwaan kan o sa syudad kan na tabako. Ini nga ni po ang problema sa pagpaparehistro ta kunso arin so huring aldaw kita po kayang mga Pilipino yun po yan ang problema niya to. Kunso arin so last day last hour yaw na po dyan ang surusuan mapirila ginawanin bastanting panahon 10 aldaw poon kan pet sa ono ngunya na Agosto hasta pet sa 10 nganing makapagparehistro so mga gustong magparehistro sa barangay asin SK election nagigibuon sa masunod na taon kundi madagos gunya na taon baka nga ni magkaigwa pa po nin liwat pagpaparehistro. Ini pangapudan tapo sa satuyang mga kababayan. Dahil na kita magparahalat kan mga last hour na yan, last day. Sa tinatawaan na po kita nin bastanting panahon magparehistro kan satuyang diretso na bilang sarong namamanwaan na Pilipino. Gustong maging rehistradong botante kan sa tuyang nasyon. Ini sanang manunungod sa halimbawa, may meeting, may urulay na arog kay ni dapat mag-meet kita sa oras na ini. Ano daw po ang ugali kan mga Pilipino takon minsan palalampasumpayanin sarong oras nga masabi pa Filipino time kaya dahil po nag-aasenso ang nasyon Pilipinas kumbaga mga sala sa hulog sala sa oras kaulay mo alas 5 mamiting nga kita alas 5 ita napo na sumiting alas 6 igwa pang pigpaparahalat po ang dapat baguhuntaan pag-uugali na dapat kung ano sa urulay tumama kita sa oras nakadakol kan mga nasasayang na oras kan mga Pilipino sa araw kaining bagay parehas man yan kan halimbawa magkailusyon ngaya matagbuan kita sa oras na ini wita sige ang haralatan
Ay, so saro na inot na. So saro pigpaparapahalat so saro. Diyan pa sana sa arog ka na sistema, pwedeng di ka mo magkadagusan. Dapat pag oras, sunodon an oras. Kung ano ang pinag-urulayan na oras na mataragbuan, ay presente ka pag abot kan oras na yan. Kung magpaharalat pa iba, tapos rarasunan pa kan Filipino time, ay bako yan. Arog pa lang kayan pag Filipino time, haralatan. Kaya sa iba, dahil nalugod nag-aaratinder ta, ay sala naman niya sa oras. Maray ngay, bayaan na. Yan po ang dapat baguhon niya to sa mga kultura sin pag-uugali. Di po sa tuyang nasyon. Takonso rin sa oras de peligro na sa kamaarabot. Numan daw kita sa luwas ka na nasyon Pilipinas. Nagtipon na labi sa 100,000 na katao duman sa Tel Aviv ka na nagtalikod na Sabado. Nganing ipahayag ang dahininda pagtugot sa plano ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na paiwason ang operasyon sa Gaza. Uli ini sa pinaluwas na pahayag kan opisina ni Netanyahu na nagtugot na ang security cabinet kan Israel na sakupon ang Gaza City. At akod kay ni kadakol ang nagpahayag ni na pagkatakot asin ang lakdang subuot ang magreresulta sa peligro sa mga hostages na kaputkan Hamas. Sigun sa mga survey, dakulang parte kan mga Israeli ang naglalaom na mapundo na ang gera nga ni mailigtas ang mga natatadang hostages na sa presente nasa 20 hostages ang nagtitiner na buhay. Apera digdi naglalaom man na tulos na ceasefire as in resolution para sa hostage crisis. Uon kan gera kan Oktobre 7, 2023, labi sa 1,200 na Israelis ang nagadaan asin 251 digdi ang dinukot kan Hamas asin nasa labi sa 400 na Israeli soldiers man ang nagadaan sa Gaza. Critical man ang pahayag kan mga European allies kan Israel mapadapit sa plano kan gobyerno na sakupon ang Gaza City kung saan nagkapirang kairiba ni Netanyahu sa coalition nagsasangat nin ganap na pagsakop sa Gaza alagad ang military nagpatanid na magreresulta sa naininin peligro urog na sa mga hostages. Sinabi man ni Netanyahu na ang militar ang igwang plano na kontrolon ang bilog na Gaza asin sinabing daininda obheto na sakupon ang nasambit ng teritoryo. Sigun man sa Ministry of Health kan Gaza uminabot na sa labi sa 61,000 ang mga nagadan sa kampo kan mga Palestinians asin igwang 39 pa ang nagadan sa oring 24 oras. Sa ibong kan numero kan mga nagagadan padagos na nangangapudan sa gobyerno ang mga international organizations na magpundo na asin puunan ang matuninong na negosasyon para sa mga apektadong sibilyan. Talagang dyan sa party po na yan ka na kinaaban dahil na ba nagkakaturoninong? Hindi, maresin. Databa kong mga tios pero ang Pilipinas kung magparagirap ay maggirapa ay baka mas lalo pan magtirios. Ang Israel mayaman bagang nasyon yan, ang Iraq. Dahil man kay puha na magpara gererasin na kung ano daw yan dahil baga natutuning nung ang kinaaban abo nin katuninungan dyan sa naunang bita ng mga lugar
Tapos ini pang nagluwas na barata na naghahapot ano ang pagkakaiba ni Cynthia Villar, Ralph Recto, Chis Escudero, Win Gatchalian, asinman Coco Pimentel, Vico Soto. Simple lang, itong 5 pagabat sa buhay. Ki Vico Soto, nagyan ang buhay duman sa Pasig City. Review ini. 5 pagabat ang dapat iapod sa mga ini. Cynthia Villar, Principal Author, as in sponsor kan Rice Tarification Law o Republic Act 11203. Ini ang lay na padagos na nagdidihado as in nagpapasakit sa mga paratanom. Nyato dahilan sa mayong habas na ang pag-import nin bagas. So much so, nasa enot na taon pa sana kan implementasyon kan lay, 40 bilyones de pesos na tulos ang nalugi sa mga para-uma. Ralph Recto, Principal Author as in sponsor kan EBAT Law o Republic Act 9337 na naglangkaw nin BAT po na 10% hasta 12% as in pig-expand pa pati sa pagsingil kan BAT sa kuryente, power generation pun kaidto sa kudngunyan binansaganang Batman si Ralph Recto. Coco Pimentel, Principal Author as in sponsor sa Senado kana Trenlo o Republic Act 10963 na nagpataw ng excise tax sa diesel, gasolina as in iba pang mga fuel products na nagdagdag nin sagkod sa 10 pesos sa presyo kan diesel as in gasolina. Chis Escudero as in Win Gatchalian, Principal Authors as in sponsor kan Value Added Tax on Digital Services Law o Republic Act 12023 na nagpataw nin 12% BAT bako sana sa streaming services arog kan Netflix o Spotify. Pati naman sa digital tools na pinagagamit kan mga Pinoy, digital industry workers as in freelancers. Sabi ninda, kaipuhan ang buwis na yan, tanganing makakuha nin additional revenues para sa gobyerno sa dakulang gastos sa utang na nasa 16 trilyones de pesos na ngunyan. Salamat kidigong asin kibongbong. May pinasalamatan paandua. Mientras na si Mayor Vico Soto yan nagpatindog nin 9.1 bilyones de pesos na bagong Pasig City Hall na bakoong hali sa additional tax kundi hali sa additional savings kan Pasig to the future to the tune na igwanin 1 billion kada taon. Paano pinalangkaw ni Mayor Vico Soto ang kita as in savings kan Pasig City sa paagi kan mga tultol na pagkukolekta nin buwis. Madunong na pagkapot sa pundukan na syudad asin pagtapos sa kultura kan kickbacks asin pagwawaldas nin kwarta kan mga namamanwaan. Naitaman kaipuhan ang dakol na buwis asin mga namamayong relate sa sakit kan buhay kan mga ordinaryong Pilipino. Kaipuhan tang labanan ang korupsyon, punduhon ang pagwawaldas asin magpili kan mga arog ni Vico Soto. Kaya yan po ang ginibo kan nagkapirang 5 senador na pagabarkan sa tuyang nasyon. Sagkod ngunyan, nagpapagabat pagiraray ang mga taong ini, ang mga senador na ini. Kaya ba dyan sa Senado? Pagiraray nag-uuruntok sa pagpasakit sa mga Pilipino. Siyempre, kaibahan dyan ang sa tuyang kababayan na Bicolano na si Chis Escudero. Kaya na, antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang gulayan sa barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards, asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa Gungunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amlo Villiers! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amlo Villiers. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero.
Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 34 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kamusta sa Unipe High School Batch 87? Po yung mga batchmate as in classmate. Yan sa Merkado Publiko ka na siyudad din Iriga. Sa mga paratinda nin karne. Ki Marilo Casyaw Baracena. Man ki Marisa Cornelio Morello. Siyempre dyan man sa pest section si Madama Jen Vera. Sa mga paratindanin na bagas ki Lilian Noobero. Asin sa gabos na po mga nagtitinda dyan sa Merkado Publiko kan Iriga. Kumusta man sa mga taga-Banuan po kan Baaw, Camarines Sur. Yan sa Barangay Salvacion. Si Miss Ana Proel asinman ki Mading Rose Batan sa ki Miles Batan. Siyempre kay Kati Sumayaw asin man kay Christina na iti magtarayo pahardo dyan po sa Barangay San Nicolas. Di punong barangay Nene Ablan gan Barangay San Jose asin man kay Manay Munching maglapid sa senda pong pamilya.
Kuya Puan, mamundong barata para sa mga parabulog asin nagpapabulog. Duman sa Metro Manila sarong simpleng pagpapabulog ang nadara sa Tataga. Sarong 27 anyos na customer ang anggot sa sarong barber shop asin subuot. Dahil nasunod sa iyang bulog kaya tinigbas ay pambihira. Napangitan da ang customer sa iyang gupit. Kaya mag-ingatan para gupit kundi nasusunod ang gustong bulog kan sarong customer. Talagang masusuya yan. Ano ba nga ning nagpapabulog kung minsan tinataraman mo na ang paragupit. Dapat niya arog kay nang gibuhon mong gupit. Takunday nga ya. Sarong aki nagpaparahibi. So reklamo. Nagkanos na nga kan pakagupit sa kuya kan dienot. Ako na mamasdang ko po ang mga paragupit kung minsan pag day nauyunan ay talagang suya ang mga nagpapagupit. Mahal naman batingon niya na magpagupit, magpabulog digdi sa mga barbero sa syudad kan Iriga 70 pesos na ang pagpagupit sarong payusan na yan. Kung madagdagan pa ang mga payo. Amot manggiraray, gawa ka natulos makaduwa ka sanang ginupitan, duwang payo. Gawa ka natulos 140. Sabi kaya, an inaasahan kaya niya, Piolo Pascual, an kaluluwasan kan gupit, alagad an naluwasan, naging bentong. Hira. Pero man kaya yan kastaan gupit ako nga ni kay to pag piggugupitan ni mama dahil ko oyon biyo akong nagliligid tigo unasan tiga tauban pati ako ka anpayoko kung ako nag-iiwi. Kaya ning saro lupid pa rin. Mas okay yan kaysa mukhang talong ginupitan na anggot. Kung pangit man talaga ang itsura, dawa ginupitan na. Dahil naman pagbasol sa paragupit sa iba. Tapos igwang nagsabi ng saro, nagkatotoo na itong hapot na buhay pa ang nagbulog sa imo. Dawa day bagay ang gupit kung pangit man talaga ang nalawgon niya. Mayong magiginibo ang barbero dyan. Dapat nagparitoke na lang siya. Gusto lang kayan malibre sa gupit. Mayong pambayad kaya nanaksak ay pambihira. Bako po yan rason. Sabi mong kaning saruin na ay puro na lang garadanan. Masakit na talaga sa panahon ngunyan magtiwala sa dayo bistado. Kaya mga taga Bicol, bisto nindo muna itong taong kaulay nindo asin iibahan nindo. Baka siya maging dahilan sa pagkapuli nin kagadanan nindo. Sip-sip Bicolandia. Inibahan sa na kaya agad ang naggupit. Napasala ang palugod sa pag-iba, pagtabang. Sabi kay ning saro man, buhay pa ba ang naggupit sa imo? May gustong sabihin talaga yan. Pero bako man pong rason na milita ginupitan ka, nagkanuso gupit sa imo, manaksak na ay sala yan. Ni manasaro, baka gusto niyang bulog, alabim bulroko. May problema yan na iba. Kasimpleng bagay, manaksak. Ano na mga tao yan? Manasaro, dati na yan na may kaso. Pambihira.
man nga ni pakagunting, grabe naman digdi sa kinaban, habuko na lugod magpagunting. Ay, pambihira. Minsan, ingat-ingat man po kita, pati ang mga parabulog ta, kung arog yan, kung day nasunuan, sa indong gupit, mas malupit, so ginupitan. Garo pati ang gusto, putulonan sa indong lapit. Ay, matindi na kung arog na kayo ng ginupitan. Kay lupit mo, idol. Nakakanusan ka sa mga naggugupit ay magsadiring gupit ka na lang tanganing mayo ng perwisyo bahala man ka kung ano ang lumuwas na bulog sa imo. Kung arog kan binabasol mo pa so para bulog na kuminanos ang bulog sa imo ay masakit yan. Kumusta man sa kuyang mga batchmate dyan po sa San Isidro Elementary School sa Ciudad Can Iriga, batch 82. Ano po ang magayon na istorya halis sa bukid, sagkod sa indang mga pangarap. Ang istorya kan pamilyang Kataraha puon pa sa indang bukid duman sa San Remigio, Cebu, nagpuon ang istorya kan pagkamot, pagtubod asin day matitinag na sakripisyo. Sinda Diosdado Kataraha Senior asin man Lebilita Tautoan Kataraha magagom para uma nagdakula sa sakit na halos mayong matibay na pundo. Pulbos ang aldaw sa sendang likod din daga yandras na nagbubungkal alagad sa puso nindasipan yaon ang sendang matibay na pagtubod na mapagtapos ang sendang 8 akit sa koleyo magin na mga profesional. Aldaw nagmamatanin amay tanganing magsabay sa ratmo kan bukid pag tatanom pag aarado sa irarom kan maghapon na init. Ang panganay na si Jobe Kataraha Albete na nakatagamang magtaguyod sa istorya kan pamilya sa rong post sa Facebook na tulos nag-viral. Pinartiman niya ang sendang pinag-agihan, ang gutom, ang limitadong tabang. Ang pagdududa kung nagaabot ang aldaw nagabos sinda makakapagtapos nin koleyo. Alagad giyan sindakan pagtubod sa Diyos, pagtsatsaga, pagkakapit bisig kanenterong pamilya. Ang dating pangarap dikit nagin harani sa katotohanan sa uri nagtapos sinda gabos sa koleyo asin nakapasar sa senda o nakapasar ang lambang saro lisensyadong profesional na sa sendang mga pinagtapusan. Pagkamuot na day nagkupas bakusan nang sa pamasay sa eskwelahan nagtaonin na itaukan mga magurang kundi pagkamot na mayong karibay dahil man sinda nagreklamo dahil man sinda nag-aatras ang mas importante diplomasya sa titulo ang naresibikan mga aki para sa pamilya para ki Diosdado asin Lebilita ang pagiging aki nin para uma iyo ang bakong kasupgan kundi sarong onra. Sinda magtrayumpo, sinda nagatubang sa karahayan asin nagwalat. Sindang trayumpo, naghangaan komunidad sa disiplina asin integridad. Kan magturugang asin sa lambang trayumpo, iyon may pangaran ang sindang pamilya bako sana sa individual. Sabi padigdi succeeding bako sanang sa papel. Sigun ki Jobe ang panganay nagrani ang takot sa koleyo pero dahilan sa pagkamot pamilya sintiwala sa Diyos dahil siya nagpatinag sa hamon ka na buhay
ansakit na hali kan kolektibong kusog kan sinang pamilya singunyan lambang saro sa walong aki may propesyon hali sa pinakahoring nakakuha kan teaching license sagkod sa iba pang lisensyadong trabaho. Pag tanaw nin utang na buot asin pag kahadit ay nauli ang sakripisyo sa indang magurang sagkod sa pangarap sana kundi saro sindang tinauan nin aki ang pamilya na bagong karera mas magayon na buhay masaganang pagkakan tuninong na pagbuhay alagad mas padyan ang pinakalagang handog iyon respeto pagkamuot asin utang na buot bako sa nasindaan naging professional sa papel kundi professional sa karahayan. Ini po ang maug mga barata kumbaga orgulyo duman sa duwang paratanom parauma sa iyang agum plain housewife nakapagtapos ang 8 aki igwanin accountant igwang civil engineer igwang marine engineer igwang arkitekto police nurse nautical asin teacher. Dawa ano pong sakit kan buhay kung kita nagsasakripisyo mamaigot na makapagtapos sa satuyang pag-aadal kamauutan sa buhay day nagiging ulang an pagtios o kumbaga milita simple sa ng paratanom o kaya kung ano man na ikinabubuhay din dudigdi sa kinaaban day po kita mauranin paglaom. Yaman ang mamundo pong trahedya para sa mga mag-agum. Kay inasahan ka na sarong paratukdo na binawian ng buhay sa kamot kan agum. Duman sa barangay Mascap Rodriguez sa Rizal kan nagtalikod na Hulyo ngunya na taon. Sa sarong harong garo kun apudon salagan in pagkamot na pulis sa simpleng trahedya an simpleng pagdidiskusyon kan mag-agom sarong banggi asin luha kurahaw asin dusa iniwan na o winalat na memorya kan 34 anyos na paratukdo na si Mary Ann Manzanillo na ngunyan mayo na. Sigun sa investigasyon sarong saglit sana kan day pagkakarintindihan ang day nagi ang nagin mitsa kan sa iyang buhay. Bes na kuguson in pagkaintindi nagin kamandag ang tataramon. Imbes na pangakong aalayan habang buhay sakal nin mapait na kaanggutan. Dinarapa sa ospital si Mary Ann alagad dagos na siyang nagpikit dahil na liwat makakalaog sa eskwelahan dahil na liwat madadangugan sa iyang boses nin pagtutukdo ni an ngisi niyang nagtataong liwanag sa lambang aki. An sa iyang agum kusang nagsuko alagad an kulog na hulugad na pigwalat dahil kayang tapalan nin leo pag babasol. Pagirumdum sa gabos ang tunay na pagkamot iyon day nagwawalat nin pasa. Day ni nagkukurahaw nangungulog ni nanggagada nin paglaom. Sa tao kan iriwal pilion ang pagkakaintsinde. Bakuan ang got na dikit-dikit na naggagadan sa kalag. Kung ikaan may pinagaagian day ka magtuninong. May mga kamot na andang magdamay, may mga
talingan andang magdangog asin may mga puso na andang umalalay. Kaya mamerian sarong para tukdo kun buhay siya ngunyan adal nin pagkukulang kan sa syudad. Sana dai siya masundan asin sa iyang memorya mabuklat ang banwaan. Yan, kaya dai magpadalos-dalos yan ang pagirumdum ko. Dai pabigla-biglaan ang anggot kun minsan yupuan ginigikanan nin dai pagkakairintindihan dikit sa ng bagay. Malay ni tatiniok Isos Mariosip si Madam. Hobin pa na maaram na sa kinaaban dahilan sa nasaday pagkakairintindihan kan magagom. Kuha na po kitang 53 minutos, makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Yaw na po kita sa Horing Party ka na sa tuyang programa. Kuha na lang po kitang natatadang dikit na minutos. Naghahakot man. Nen onra ang pamilya kan mag-agom na Selvia Sanchez Sinman Art Atayde ngunya na sarong awardee naman ang sarupan nindang aki na si Jella Atayde.
Proud na pinangalandakan ni Ibiang ang pagiging champion ni Jella Sinkan team kay ni sa nakaging World Hip Hop Dance Championship duman sa Phoenix, Arizona. Sa iyang Instagram, pinartikan premiadong aktres na retrato ni Jella kaput ang tropeo nakasulot ang medalya asinman nasa ibong na kamot an ipinagtaas kay ni na bandera kan Pilipinas. Si Sylvia grabe ang kapagalan, sakripisyo asin natawan man ininin triumpo. Nangutakti sa acting award si Sylvia pati naman ang duwa kay ning aki na sinda Congressman Arjo Atayde sen Ria Atayde. Sa Banuan man ka na buhi nagsagibo ang kapulisan na buhi o plansita sa mga panganot na tinampot na ning siguraduhon ana pagsunod kan mga motorista sin driver kan iba pang lulundan sa mga nagiiral na late trapiko asin municipal ordinances. Kabilang sa mga pagbalga na tinutukan iyon day pagsusulot nin helmet, kawaran nin lisensya, na nagdadara kan official receipt and certificate of registration o RCR asin iba pang pagbalga sa mga lokal na ordinansa. Ang mga nadakop na nagbalgayo ang tinawanin na citation ticket bilang magkakanigong padusa sigon sa pulisya kamauutan kan operasyon na mamantinir ang katuninungan asin kaligtasan kan mga motorista sa enterong komunidad. Ayo po yan ang kampanya kan PNP Buhi. Kumbaga kadakol palan kan mga nasita na mga motorista na niba mayong lisensya, mayong ORCR. Yan po sa Banuan kan Buhi. Sa bagay bako sa naman sa Banuan kan Buhi ang igwanin mga arog kay ni. Kung nagchuchok powen o chichik powen na PNP. Asin igwa pa nga ni sa nagkakapirang banwaan man digdi sa Rinconada o kaya sa probinsya kan Camarines Sur magin sa riyon kan Bicol na an iba talagang nagpaparamaneho lalo na po sa mga barangay mayong ORCR tapos mayong helmet. Sa barangay mayong man nagdadakop kaya makakarulusot ang mga arog kaini. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Cha Benaobra. Asin man na duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia nakatutok na sa mga